Mae'r diwydiant bwyd a diod yng Nghymru yn tyfu. Tra bod rhai sectorau o'r economi yn dioddau ar hyn o bryd, disgwylir i gyflogaeth ym maes cynhyrchu bwyd i dyfu 400 dros y ddegawd nesaf. Mae hyn yn golygu y bydd nifer helaeth o gyfleon yn y sector, o gynhyrchu a marchnata i letigarwch ac hamdden. Mae'n amser cyffroes i fod yn rhan o'r diwydiant bwyd a diod yng Nghymru. Things are moving forward at a pace. You know, we have a quality product to offer, and I think that's increasingly appreciated across the UK and beyond. And so for those people getting involved in the industry, the opportunities are opening up. It's more exciting than ever. It's knowledge-based. It's about knowing about the wonderful things that we have to offer and being able to translate that to the consumer. And we need people to do that more than ever. Mae bwyd yn rhan bwysig o fywyd yng Nghymru, ond a oes gan y gweithlu y sgiliau hanfodol sydd eu hangen i ateb her y dyfodol. Yn ôl cyflogwyr, mae yna brinder sgiliau technegol ymhlith bron i hanner ei staff. Mae bron i chwarter o gwmnïau Cymraeg yn cael problemau recriwtio, ac mae nifer yn dweud eu bod nhw angen mwy o sgiliau gwybodaeth technoleg mwyn marchnata eu cynnyrch yn well. Mae hyd yn oed rhai o'n cwmnïau bwyd mwyaf adnabyddus yn pwysleisio eu bod hi'n bwysig datblygu ac i beidio chymryd dim yn ganiataol. Dros y blynydde, yn galed i cochi lot o sgiliau. Rhaid peido meddwl digon am y pethau bach, ond actually y pethau bach sy'n neud y caws yn mwy unigryw na unrhyw beth arall. A fel ffordd i trin y trafod y llath, peido pwmpo'r i galed ar y llath. Just neu siŵr bod yn cadw'r braster yn y llath pan i'n neud y caws. So just y pethau bach fel ni sy'n neud y caws yn bach mwy special. I think it's a very important part that also as an owner, as a manager, that you share your training and your skills with other people by giving them all aspects of the business. We don't just train and let them get on with it. We are constantly reminding them about the standards that we're aiming for. And it's a dynamic process really. It's always ongoing. Mae'r diwydiant bwyd a diod yn barod yn cyflogi mwy na 200,000 o bobl, sy'n golygu mai dyma'r sector sy'n cyflogi mwyaf yng Nghymru, yn cyfrannu 6.5 biliwn o bunnoedd y flwyddyn mewn refeniw gwerthiant. Hyn, mae angen mwy o bobl brwdfrydig mwyn gallu arwain y diwydiant ymlaen. Yn ôl ymchwil gan gynllun sgiliau bwyd a diod Cymru, fe fydd angen 75,000 o weithwyr newydd gyda'r sgiliau priodol erbyn y flwyddyn 2020. Yn ddiweddar, lawnsiwyd cynllun sgiliau'r dyfodol gair yn ei bryd, gyda'r bwriad o ddod o hyd i weithwyr newydd ac i wella sgiliau y rhai sydd eisoes yn gweithio yn y diwydiant. Skills are at the very centre. We need to ensure that we move to a high-skilled economy, and that means that we need to invest in young people and people already in work. What we need to do first of all is identify the skills that are required in the sector and then ensure that we align qualifications to the skills requirements, the needs of business in the sector. Of course, many people who perhaps have already had one career will choose to enter the food and drink sector because they've always had an ambition and a real passion for it. For as long as people need to eat and drink, there is potential in this sector, let's face it. And without a shadow of a doubt, people are always looking for the next best brand. And if you can capture people on the basis of their loyalty, then you can create jobs that last for a lifetime. Mae'r prosiect yn chwilio am 25 o lis-genhadon i gynrychioli'r diwydiant, o bobl sy'n gweithio mewn marchnad a chogyddion i gynhyrchwyr bwyd mawr a bach. Fe fydd y llys-genhadon yma yn rhannu eu profiadau a'i gwybodaeth mwyn annog a datblygu'r genhedlaeth nesaf o arwyr bwyd Cymru.